Amasapen pen in, hitabang phat pha, phat hoi tuni chan chan a eipeh uva Pa Pathen thangvah in umlang. Pakai in angailut amite tia, kamite tia eikou nau jah a tuni hung kalhot song ho jouse, Pakai jal a ja umtah nu le pa, kapi kapu, ka u kanao ho jouse, amasapen in kajana salam kahin bol e. Phat hi minute 10 kahin lah ding ahin, minute 10 chu ahithei chan a kahin ki management ding ahin, hiche sunga chu, hiche chu kakhah lai le chun program hung boi thei ahi jeh chun tamtah nasei talouvin. Hiche lai mun hi amu da le adam lah a chu nasatah a ana jao kahin. Ahile, hiche lai kana dem jeh hin point to point a kahin sei ding tan na. Hiche lai kana dem jeh hin ka u jong avel jan khat na kap. Ajeh chu taona eihung manpi. Taona eihung manpi jeh in, taona eihung manpi ho chu kajinu kangoh kit in. Ipi dinga kei phatsahna louva heu nakou ham ti. Hiti chun kiletsah tah in kana um in. Nisa kaneh kal hi kakum jat sanga tam maithei ahi. Ahile, nisa neh, neve leu chu nisa neh toh kakilou lou ding ahi. Kei nisa neh chu alhing kei a kaneh e. Aumlou jong kahol be nalai ahi. Hiche chu iti kaneh em tile, kajinu masanga kaneh e. Jinei kavangse in, kavangsetna chu mi kangoh in, abul chu kei kahi in, kakihen in, ahivang kabol thotho in. Tuni chan in kabol in, chulai mun jong hi nasatah in Evangelist nu le Evangelist pu in taopi hen lang hile, hung phante atin. Ka u toh kihou man hon in, ikailut hon in taona eimanpi uvin. Jan le ka umchan ho hi, ken kakihet pon. Jamna thei, in panga kiselna thei leu hin, hinkho kana man ho hi, jingkah lang le asei jin. Ahile, hiti chun taona kakimansah in, taona kakimansah ahile, hiche a pat chun kahung dam in. Kadam jong chu kipa thu, chulai muna sei ding jong ti hih uvin. Kajinu kom, ka u kom a kipa thu kasei ngapcha lou lai. Chuche malah chu ipi ham, kadamna pa chu ipi ham, noi lang pen kakoi kit tan. Ahile, kajinu le ka u kademna, ka utna chungchon a chun, hiche lai suboi ahilouva le hiche lai ho toh jong hi group ijat khat kajao khom uvin. Group hi 19 kajao ahin. Group hi 19 kajao ahin, group 19 lah hin, gup ma sagi ham ka delete le jan khat khat in add kit uvin. Ima jong kasei tapon. Kalah khat na chu kaloi kagol ho jong hin, hiche lai mun kahung theina pa jong hi, neokhat kasei nom ahin. Hiche lai kahung theina pa jong hi, Pathen hin kalungtah dan le, akham kham a chu ima tongdoh louna kihi vang chun inam sung uva jong hin, kum 10 val na kan tongin. Ahile, organization a jong remark neokhat jong kana nei pon, kalamkai khat beh ding khat chan houset in jong kana um pon. Hichan geiya chu thungai pa chu kan ngah jou hin ipi ti kahi ham. Hichan gei hinkho kan man ahin. Hiche jouse chu kache a kholai a mi kakinahpi ahipon. Ipi ham thil hi, Satan hi aching lheh jengin. Ching thei tah in eithamin. Hiche ho chu ken kana kihet pon. Lamka kahung lhun jong hi, Lamka kahung lhun jouvin jong, ipi ham, kahoubung lamkai ho jeng jong chu ipi ti sei daham. Nasatah in demna nasatah kanei jin. Hiti chun thil hi kikhal a, kikhal a, kikhal in kium in. Hiche ho chu le individual tabang ahin. Chulai mun pen hile thengsel a lhangthong tah a. Ipi ham, thil hi, Nasatah a chu ipi ham, an neh ding phat chan gei jong chu kakinga sah a, bu akhin le kathah son sat sah a, kajih chai tokah chu hiche chu kakinga sah a, hichan gei a chu hinkho kana man man ahi. Kan sei di chu, kan sei di chu, chu. Hung hi ve tama chu. Hiti chun hinkho kan mangin, ahile, phat chomkhat jou hin, kadam theina ho jong kasumil in, ipi jong kasumil in, hiti chun hinkho kan mang ahile. Pathen hin hiche hi abul abal a kakaldoh lou ahile, ithei lou ding ahi ti hi plan hi um dingin kagingmo ahi. Ahile, kanu pate hi kan kisuh lou tan. Kan kisuh lou hi vel li kakisuh lou le vel li chan nan imeh tal deh jing uvin. Ahile, nasatah in ibolna ho hi kalhasetpi in, nasatah in kalhasetpi in. Kalhasetpi seh chun chai lang pha ding ahin. Iti phu kalah dem ti pa hi, hiche chu hung lengdoh kit tan na. Hiche phu lahna dinga chu sum sem angai e ti hung hita. Sum in vaihop lou le thei tapoi katin. Ahile, ami vang sei pong kating, Lamka jong group khat kasemdoh uvin, mi li. Chalte mi li. Adung a vai kile thei che kakilhen doh. Khat Chandel lang, khat Lamka, Lamka hilou, ori hilou lou na, apu pa khang a ping khat. Hikit nalai khat chu hile, Saikul lang. Hiti chun, mi li chilchem e kahung kilheng uvin. Hichea chun sum hi hin bol ding kati uvin Bangladesh lang lampi kan gong uvin. Thil ho jouse kei langa kapangin, hilai a pangloi, langa pangloi te kahung kiseto chan uvin. Thil plan hin nasatah thil hi kan gong uvin. Hiche laitah Pathen in thil, Pathen in in thamna hi chan geiya, Pathen in houpi am ti hi. Kabol ho hi, kamu in ahivangin, iti sei ding ham. Adih poi ga tia kama ga sei ding mong mong chu, iti sei ding ham. Kilal a kimu a kingap, tho ding kingap talou tabang hin khu kamang levin. Hichan gei chun, Satan hin in a tom dan ahitan. Ahile, achai chai nan kaji jeng jong chu kangailu in. Voi jong kaba khapon. Iti sei ding ham. Achai nan ka u in taona hung man nilhah hin. Hiche nalai, nang hi kavoh kha lou jeh a nei nuisat katin, he a, atan ni ol cha ni ve kajeh, mi nam kati le napoi tin. Hiche chu ahi, hiche chu aman jong apangkutpi in, alhasetpi kei in. Ahile chakon chun thil hi, Pathen in agon hi kan tina pen chu. Ajamna ding jouse jong chu um nante hijongle ama in, keini kah lah a ken ama kasuhgenthei nau chu khatcha report abol lou hi. Ahivanga chu langa hi thil hi warning, warning, warning um jeng ta chu. Warning ikibol dan jong nasa mong mong ahi. Min, atute warning ta chu bol ngai ding jong katahsan lou hi. Ahivangin kamong toh kilouvin na. Ajing le ati chun abep bep min kachon in, abep bep min kachon in. Lamka a kajukham namu lou diu. Kanisa neh namu lou diu hi. Kei nisa neh chu smart na smart jing ahin. Kajinu katousah a. Phatseh la kakihoulimpi a, thusim kaseipeh a. Kadon a, kaneh a, kachem a. Boncha kei a chu. Dose jong chu sang mong mong ahitan. Hichan gei chu hi. Akilim a le pemkhat kidon, ikidon le pemkhat chu kibol kit na ta chu. Nilhung kei a katho lou va le ithei lou na. Hiche chu hi. Hiche kabol jong chu kanu pate hon khatchan het lou hi. Kaji in phatseh la het. Kahoubung min jong het lou hi. Hichan gei a chu kisel a hinkho kaman ahi. Satan in sel a kei kisel a mong kahe hi. Hichan gei chu hi na. Ahile. Hiche laitah hin Pathen in zero balance a in koi hin thil hi kahung kin khang in na. Zero balance a in koi hin, zero balance a chu iti in koi am. Neh ding kan het tapouvin. Neh ding kan het lou hin, kholang, Ukhrul langa loite hon chang an tang uvin, gari an pohsah kit nalai uvin. Ahile, an nong chu ngol jing thei chu ahi. Ahi, chumi numei chapang toh kium kati kit in na. Kaga mo sei sei le, kiphal liu lou vin chang an tang uvin, an thah kit uvin. Hiti chun aum kit in, ahile. Ka in ka lou che in, kaji lahpeh uvin, kachate ni, second khat kham in kating kham hih jong lang kapom a kaimutpi. Sil jong kajinu kasilsah lou, ken kasil. Kajinu kisem ding dan kisan jong, china kia ding, china kivon ding, chan geiya chu ka care ahi. Ahivang chu kachonna chu la lungmonpi thei mong mong hilou. Ahivang chu pai mong ding tile pem khat, neh ding tile pem khat tite chu kahi dan in tin. Hichan gei chu hinkho kanei hin, neocha khat hung kigel doh. Oh, Pathen hin manna nom inei ding ba ti khat hi kalung khat ahung um in. Hiche na hin, nikhat hi, chenna ding jong kahe tapon. Umna ding jong kahe tapon. Ka haosapu vin, hoilam khat a kikhin doh to, in dalha tan ati. Warning in bol. Aman ipanpi pi ham kiti chu, ama kisan out in bol tan. Nuisat uvin, chapha ni donpi in out in bol tan. Hiti chun, kei jong kalhase pon. Ajeh chu, zero balance a hung kikoi kahetna pat hin, ipi ham koimacha ka oimo thei tapon na. Kei le kei chu ka kikoi, ahivang chu kathoudoh thei tapon na. Hiti dinmun khat chu kahung um in. Ahile, chulang Molnom lang, Jummo te, kanu Mary ten lang kahung le, min in bhara pi deposit na koisa chu kachudoh kit in. Ithei lou ding, na in mai chan a kachen ding katin na. Nana jut jol lheng ding kati kit in. Ahi chang chu mi ngaichat chat jong thuchang kisei doh kit lou na. Ipi kit hitam kit kit talou. Hitabang bep chun hinkho hung kimang in chea chun. Ahile, hiche lai mun kahung lhun a hin, nikhat hi kakigel le, kakigel dong hel tan. Kaji kangai le, kacha kangai le. Ka in ka lou mun kachan pa chun hile, jum le ja, Ukhrul area lang sese khun, hou nai niu ta chu. Ti na, thu jong sei lou, ta tiu ta chu. Phone bol lou si. Lunghan da, lunghan lou da, mi thu chang um lou, ti chu na. Anga ne kha chu min, inuisat dan hitan tin. Hiti chun, pi ha, achai chai na jua kan sei pen chu. Thil hi continue va, thil ho jouse hi, ta bol ti hi, ti ding kha ti ding ti hi. Lunglen tah dan in, ipi ma jouse hi setting kan bol in, settle doh teitei ding tin, kahung kigong in. Hiti chun kahung um in ahile. Tuni chan a, kaneh kadon, ka um chan ho jouse hi. Kajinu pon ve khang kalah lou. Ahilou val, kajinu sum 10 khat jong kalah lou. Sum kamu chu, ama ding kapeh chu, cheng khat lungthum lou kahi. Ahilou val le, kaloi kagol, khat koma chu, kakithum le kathum, ba ki ang kathum lou hi. Kaboi ji bhaiya na. Tuibong a pat a, New Lamka gei khu kol ho helou um lou hi. Helou um lou hi, hia chu, 20,000 batsah dam. Dukan kahon til til hin galang hi. Chan gei a chu na. Ken jong kana kithopi na tam, hichan gei chu na hi. Hia chu chan gei khoma chu hinkho na kinei lai tah hin. Kei jong Bible, hiche Bible hi, kasim in hile, kalung Bible hi tin kabol in. Pathen tunia hi, mi kahi ding, sa kahi ding, tunia nei hetsah in kati. Hitia hi kabol a, mi kasin a ta kabol a. Isaiah sung khat ni kan mudoh na. Abung achang jong chu, kaga vat vat na hi, na. Kaga vat vat na hi, hiche chu, hi, asei dungjui, adih le adih lou chu chu ipi ham, lottery kila tabang a kabol kit hi chu. A Bible jong chu na. Lottery dan a chu kagel kit na, kabol kit hi chu kei hin. Hiche na chun Bible chang khat in sim dong kating, phat thim ko tan. Isaiah bung 51, chang 13, 14, 15 chu. Hiche hin, in houlimpi in. Nangman, nasumil tai, Pakai nasempa, van jong ponbuh sona songdohpa, leiset bulpi khom jouse phutdohpa, chule ibola nilhum lhuma mi bolgam theipa lunghan chu nagin jing jing ham? Pakai mi sumang dinga ahung kigot teng, mi bolgam theipa lunghanna chu hoilam ba hitam? 14, akison kunpa chu, akison kunpa chu, kilhakang vah ding, ama chu thi jong thi louva, lhankhuh ajot suh jeng lou ding, chule hai jong ahaisam lou ding ahi. Ijeh inem itile, keima Pakai na Pathen kahin, twikhanglen, twikhanglen jeng jong nuhling jia, chuteng le twidil thong Jesu, lhapa, lhanei pen Pakai kiti chu ama min ahije, ti hi kasimdoh in ahile, katimul hung kilim in. Ajeh chu, Chulai tah kagin chu, ipi ham, thil dang dang kana gin atam in na. Hiche ho joh chu Pathen in nasatah a eihoulimpi kamu in. Ajeh chu, hingjing Pathen aume ti kahen, Satan aume, aloipi aume, abolthei dang dang aume ti ho. Kisonna chom chom a kana kisun pa chu, Satan boltheina nahi dan ahi. Hichan gei chun thil ka um in ahile. Hiche na hin, hiche kah lah a ken hin gap neo khat kana nei kit in le. Ka u Sir Pau, Sir Sopau hin nasatah in aman agah in. Igah jong chu atahbeh a sei ding chun, ipi ti sei da, athu kangai lou va le, ka umna vang khu, in pehdoh jing ding a khu, ibol lai le, na chu. Ipi ham, lai hung ding pa hi thanopna lungthim kanei chu. Hiche masanga thanopna ding lungthim kanei pa chu kasei in. Kasei ahile, ama hin, chea chun attack pon, ama hin, thil chom beh khat ahi. Gamla tah in eivelpi in na. Ama hin foundation nasatah a, hiche hi ti khat hi ama hin eibol in le. Chea kon in neo khat hi, chulai hung nomna kanei pa ipi ham tile. Program hiche bana chea kon chun neo khat ipi ham, naote ni jong phat josa kaumpi thei talou jeh chun, chomkhat tadi hi kakithehdoh ngai e ti hi kagel tan. Hiche langa ka program jouse chu, tuin kan jong jan lhan jong, Sir Pau jong bon ajah soh kei ding hin. Ka program dang hi kahetsah lou hitai kaloi ho hi. Hia hi, hiche jouse chu, cancel taute kati nom lou ahin. Ahivang chu aphat a timing chu nga a sei da ham lou le dalhah san nam ti chu ngai ding ahin. Ka um ahile, ipi ham chea kona kalelhou a le, chan ngem ha kakhoh ding hi kahen. Nikhat nini jong kahing dem, kahing hih dem. Chang hung hin nalai ding thil ahin na. Hiche chun chulai hi hung ding, kalungthim a hung lut chu ipi ham tile. Chubanga ana dapa, chubanga lai ana musia a, ipi ham. Iji jeng jong jalou tah nakibol, i upa jeng jong jalou tah nakibol a. Hinkho nanei pa, chulai a evangelist teni jong. Ipi ham, lhoh nei kham kham a, heitoh le la, na joh le le pa, lai kahung ding chu, kalung adong lheh tan na. Kalung adong tan na, lai pa nga chu la, phat ni ni, ni thum kanei kakihet in. Phat ni ni, ni thum kanei kakihet in, hiche ka timing pa chu kahung ahile, ipi ham, blessing, phattheina kachan ding pa hi na. Kachan ding hi, kalung min hin kamu in. Hiche kamu laitah hin, ipi adang kamu be em tile. O, chulai hi nikhat le Pakai hung kiphonna mun hi nikhat le thil jousen phat anei hijeh chun hung kichai ding ti hi kalungthim a hin aum in na. Hiche lai mun hi nikhat le hung kichai ding ahi. Thil jousen phat anei e ti pa hi aum phat chun, Sir Pau hin nasatah in, gache te thanom tah in kahung hon le. Ni thum ding chu ka flight ticket kavet nai le, an kah chon uvin, extend an bol uvin, Friday ni lang peh dingin thil hung um in. Hichea kona chu, nikho kan sem a le, ni nga ni gup hung in. Kavangpha lheh jeng, vangpha kakisah mama jeng in. Anop dan chu jan lhah jeng in jong, pate, ute, pute ho a, maicham lah a kaga jao le. Anop dan chu ipi ham seiji bihel in na. Kachate ni kangaina jong, achule, kaji kangaina jong, lhekhen dan hi olchan thil hung um in. Hijeh chun hiti khat hin kahung umdoh thei in ahile. Kakipah lheh jeng in. Tunia hin, jan lhah chu lamkai hon, full in, message la nati uvin. Ajeh chu, kala nom in ahinla, lhagao a eisanga nasatah a seinom inom nei lamkai u le nao hijat uma kin ipi ham phat minute 10, 15 kalah ding jong chu kei a dinga alhingset ahi ti kakigel doh in. Hichun, kanom pon. Ahinla in kalhun chun kakisih in kada chu. Ajeh phat chun, ajeh chu kasei ding ho hi kagel ahi na. Kagel in ahile ipi ham, min alah thei ding ham. Thu hi tam sao tah, hichan khat chu, hichan a seidoh ding kiti chu, ipi ham preparation chu, nikho jam khat lut dam, ilo ipi ham khat chu hung lut ding tina ahi na. Thusei them lou ding a chu. Hiti khat dinmun chu ahin, chulai kahung hi, kakipah lheh jeng in, tuni hin, kalunga jong kana gel phah lou. Hitobang kipana kana nei ding jong katahsan pon. Hitobang a lai kangaichat ding jong katahsan pon. Kangaichat ding lam in heleng. Hiti behseh nang chu kakisah mai thei lou ding. Hiti khat chu ahin. Tun jong phone a jong in call uvin loite ho. Kaseipi in. Ajeh chu, chulai kana dem jeh in curse, sapsetna, kachan ho thu kasei na. Sapsetna kachan ho thu. Lai kadem jeh a sapsetna kachan ho thu kaseipeh le. Ha dem a dem khat jong chu thip hi ngai chu. Amani didi chu ajipan aphep seu kidon a, ajinu toh alu hon suhto hon a kihoupi hon la hi chu. Ajeh chu, nadei lou le, bhai tunia pan sei ta hi. Ajeh chu chilai dem hi koima avangpha umpoi katipeh le. Nang jong nanai thim khat tai. Kei nai le nailou thu seipha naipoi. Ipi ham. Ken jong kasei lou ahitai. Nang sei hi. Na. Iloi ho in phone jouse kaseipeh ahitai. Hia chu. Hiti chun kaseipeh nile. Tukal a thip chat uvin na. Lunghel jong leu ngap chu. Phat jouse a hi. Bhai chu chu iti kisei le phat ham chi iti an bol uva. Na. Lala jong chu diagram an bol ho in thot kit nalai u chu. He pu lim jong kamu jat. Na hoi lang lang lim kamu kit chu. An sem to na. Thip thei mong mong hi. Phanam in, akei chu director dan dan, phanam in ti kit na. Akei chu ipi ham, ipi ham khat na, measurement bol ding dan a, ikoi kit dan. Phanam an ti kit nu ta ta ta, ta phone ang kapu ka delete lou lai. Chi chu hi, hia chu, hiti khat chu min, thil hi kin, hiche lai kana dem jeh a hi, tu masanga chu ipi ham, hiti behseh na jong, ipi ham, iji cha jong, lengmang jal a, one, two, three ahilou vale, inei nga jong, pura totally zero balance a um hi, katoh kha lou hin na. Min jong toh kha pon. Kei sanga jong, ipi ham, achavai tah tah, ipi ham, aum in. Hiche ho jong chu Pathen hin, amaho koma jong, ipi ham natong ding le thusei dinga, Pathen in manchah nom ham. Ol ahilou vale ipi ham. Ka insung jenga jong tuni gei a hi, ipi ham kachate ni hinkho, kamalam hinkho, ichan gei a Pathen in ngansena nei gon ante ho. Nasatah in kageldoh in. Tuchung lai kahung hi, ni thum jong chu, jan hi Monday nia chu che ding kahi tan. Ahile, chu chu, ticket an extend uvin Friday ni khong hin jing le khun, jing thai ni le khun, Aizawl kajot ding ahi. Hiti khat chu ahi. Hia chu tuni, hitabang phat pha, nute pate ho lamkai ho chengin jong lung nan gel uva, phat nin pe u. Kakipah lheh jingin. Hichu jong hi Pathen in eigonpin kalan na. Ajeh chu mi tamtah in, hitabang phat hi, Thengsela chu kakithum thu thu jong le na. Kou Thangsei ka pi lou mai thei phat bol le na. Hichan gei chu hin. Jan lhan jong ajih lut kona chu. Ipi, itiem khat asei chu. Namin chu kajih ding tam ati, gut chu ipi ham ati sei, sa sei chu. Lai, evangelist nu toh kadin ma chu. Alhing a chu ajih gut ni ja, ama hin. Kajih lut ding tam ati, ipi ham khat ati chu, ana la nal chu. Achu chu kamel chu kei le kakisuhmil dan. Hiche chu hi, kakipah lheh jingin, tuni hi, kamitmona ho jong hi kavet nai le, ipi ham, anengchang kasei doh lou hin na. Hiche ho jouse chu tunia hi kahaimil thei a, chule hiche laiya Pathen in eingansena chu ipi ham. Hiche lai phat ni hung kichai ding ahi. Nikho khat le hung kichai ding ahi. Hia chu kum ijat kaga um dam. Kahung kile kah a chu tu tobanga hi ilah uva lasahna kajao man a kajao man lou dam. Kagel ka lut le chu kalungthim a hi na. Hijeh a chu jao teitei ding, chai ka feel teitei ding. Neokhat Pathen eihoupina ho hi, ken jong insung mite ka share ding, kasei thei khamkham a kasei ding ti hi, nasatah a kakigotna hijeh a chu. Seimo balbul jong leng, chomcha kahung houlim hin tin, pi jong le taona kangaicha in, chate ni jong hi orphan a kakoidoh ahin, khat hi Rayburn a kakoi in, khat hi Kholang Saikot lang a kakoi ahin. Jani khat vini chun kaga vil in, amani jong damsel lhon in, asinte jong aphauvin, akitah uvin, phatah sel in, kanao aneo chu, thokang in lai nape chu, kakina gam dih chat kit uvin, ipi a nape sah ham kati. Amin chai sinpi nalai a, ai cha chu ga kiphun nalai chu. Mipha ahi, Pathen in umpi a chu min. Hita chu nasatah in nuipi uva, lungmong sel a nalunglen lou ding, naboi lou ding in tiuvin na. Keiho kaumna ve, nachena thei thei a chen lang, Pathen nasuhmil lou ding. Ti chu amahon eihoupi na pen u ahi. Tulai orphan a chapang koidoh hah ahitai. Ajeh chu, akisangol tam a, tam behseh in na. Anu apa um talou. Keu lai na kigol u chu, api te hon anpui u na. Nang gollhang a ibanga melhoi a, Benjamin beh sin tang, aneonu chu kihon sin tauve, ati jeng chu. Chairperson nun jong na, a committee ho chu. Khoh ta, khoh thei chu. Mo khoh lha jeng un na, keiya, keiya, keiya. Second khang kichol man lou chu, CWC office kache lou chu. Hichea in lungset uva, thum vei, Benjamin chungchang a thum vei, li vei kaga tao, na val behseh tiu. In nodoh kot i kha khum mai, vang chu ka taona na le in sanpi na na hi. Hichan gei chu hitan, ajeh chu, nang asin thei ve thei nom in, tua ven, cho hi kun asin dan. Hiche TSP kum 70, 80 ni ti sin dan. I vetsah uvin. Amaho toh hon be tong, orphan hon be tong kati le. Orphan hon be tong kati le, chu ahong ding mi kahol u hi. Kei phat sunga hong ma recognize kabolpi ding. Ti liu nalai na. Hichan gei a chu Pathen na itoh diu hi, na lungneo lou ve ti na man jong. Oipi Chingboi in jong nasatah in tilkhou vin. Hichan gei chu hi in, kahung dindoh ngal lai a chu nangho taona kangaicha jing in. Hijeh chun tunin, insunga akibe to thei jong kaum pouvin. Ka u hin, ima jouse hi na kineppi ji hi. Kei hi, ipi ham, kamit thei le kamit mo, kipe mat chan in ka um in le. Ai, kho langa chu ipi na katoh dam. Toh ding in holpi uva langa chu ipi bol ding jong le bol thei khat penpen i bolsah uvin na. Kati le nilhah khat chun, Gujarati ho manager kahi tin ama chun phone a interview in bol kit in. Interview in bol kit in. Phone a chu interview in pass sah kit chu. In pass sah kit in. Ahi chu chu, nong lhun lhun le natoh le ding ahi ti kit in. Ahile kei jong hin tahsan da, tahsan lou da na. Ka kihou lha bal bul hon ahi. Hiti khat chu min. Ahi chu chu ipi company pen hi dam. Ipi chu jong le ta chu suhna ding kit la, la nikho tha lo ding, nikho tha lo nong kimu jou lou na. Nikhat mi lhahsam le kakon le jing le bon hi pai na. Hiti dinmun khat chu hi in. Lam khat na naote ni atum in, kiche khat kikoi doh jong le. In cheng khat, mi khat, pen kei jong ka lhagao hinkho, ka semtup nom, ka semhoi nom jeh chu settle neo khat hi, kum khat beh jong le, kikang khin nge ti hi, kei jong lai ka um ma hile, thengsel a chu ipi ham, ka din jou din nam ti, kei le kei ka question na hi a chu na. A chu, thil chu ka gon thu bou vin na. In a um le, gampam a um kiti thil bai nai sai lou hi. A chu, anopna le anop louna. Chulai a hi, Salpau koma kasei hin. Kiche da, halang ki cancel doh lang, alang sun ni lhum jan khon kitao le kalung ahi kati le. Ama chun thengsel a chu kapotdoh ding ala ka condition ahet in na. Hichun ama chun, ama jal in jong kakipah in, ama nasatah a i guide ho hi, lhohlut tah a i guide hi. Ajeh chu, i lhu hi sang mong mong ahi tan na. Asang khat chu, asang a ki guide lou le thei lou khat ahi chu. Hia chu, ga mo dai dai thei kit lou na. Mi chu phatah a kivet na le, ipi ham, tong khat di kisei lou thei chu. Chan gei a chu kichavai na. Khat ahi, hichun, ama na ching thei tan, kama husan toh. Ai, koh jing in, hichan gei a chu in bol le, hiche lang ngaichatna lungthim hi kanei in, ama koma jong. Nikhat ni ni beh kajao nom e. Kalung thengsel na kasei hi, chulai kajao nom hi, kidang tah hi. Thengsel na kasei hi. Ajeh chu kahung nom le, kahung nom louna hi, avet kale man hi, kibang chet chu. Ahi chu, chi chu kibah na le lang a lep le ta ka na, kalepsah hi. Hichan gei zero balance a Pathen in, hichan gei a eibol ta. Chu kisan a jong chu, ipi ham, phul lung kabah nalai le chun na. Thengsel a chu, kamakho ding chu thengsel a, musa nai cha khen lou mi ti chu, kakimu phat na ken jong. Kakha kape a pan kan la hi in, kakipah lheh jing in, hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen kathangvah in, nahon jong phat mantam tah neipeh uva, malam hinkho a jong, nageldoh pha, phat u le, keiho pa cha ding a taona nei manpeh jing uva. Nikho khat le keiho jong, ipi ham Pathen lhacha a kapan theina diu hin na. Hiche kalung ka ipi ham ka vision pa hi kalhunna thei teitei dingin. Hia chu khat in, Paite pao tho ding, khat Hmar pao tho ding, khat Thadou pao katho ding. Pathen thu kasei diu ahi. Hiche chu kasohdohna teitei diu hin na. Hiche chu hi. Alen pa vang khat Hmar pao tho tai na. Hmar pao vang mang tha in ti. Kum 4 chapang nalai hin na. Hiche chu hi. Hiche chu kakipah lheh jingin, tuni chu kakigotna bangin jong thu chu ipi ham alhin alhan kaseidoh thei pon, hijongle nahon Pathen in eihoupi naho, Pathen in hiche lai mun kahung chu ipi a kahung ham, ichan geiya kana dem ham, hia chu ken jong kaloi kagol ho koma kasei pen chu, thengsel a Hiche lai mun hi Pathen in nikho khat le aman jong thil jousen phat anei ahi. Hijeh chun hiche lai hi hung loi uvin. Khatvei beh che, khatvei beh hung in ti hi na. Ken kaha sei pen, New Lamka langa loi le gol te ho kakou ahi. Hijeh chun chulai hung uvin, kei tabang bang ngan, kei sanga jong na chala bat ngan ahi uvin among chu. Agel tho uve. Among na. Kapotdoh uvin hi keu hin na. Nom lou le kihung ponte. Chuchu hile Pathen hou di kisa nai pouvin na. Na che diu hi kati. Chuchu hi. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh uvin.